Mutta on yksi asi, mitä mä olen aina tahtonut kysyä. Kysy ära. Innokäst. Kysy molemmat käst. Mä tahan kysyä kontra käst. Jah. Kysy kontra. Okei. Okay. Okei, okay, kontra vasta. Kontra, kuhu sä olet arenenut? Aus vastas paljon nyt. Se on meitä vaivannut pika. Kuhu mä olen arenenut? Ma arenen sinna kohe trehvas. Katsasse ilmakaarte. Võibolla ma ei saa küsimusest aru, aga... Ja viimaste aastate, kas sa oled saanud suuremaks inimese või poeedina? Ma olen jäänud väga väikses ja ma vii lastele sussi sisse kommi kord aasta. Ja mis sinu kohta võiks olla poeed suure peiga? Suure peiga? Ja kui mitu korda ei võin, siis korra võin? Vabalt või ütelda? Ütle. Ja kontra, poeed suure peiga. Ja sa oled midagi hullu. Midagi hullu.